Are you playing? Wetin dey sup? Me wey be say na me be the street leader. Continue. Come be like say na me be the junior leader again for my own coordination and direction of things. My own perspective come dey different. Even the Chinedu wey come this street of recent, dem don get work for printing press. I come me wey be Nebuchadnezzar, Jehovah Witness. I dey go deeper life for all the whole coordination wey I dey do. Eh? I don use Chris format. I don use mechanic. Which other format again? Pastor. Wait o. You dey use your function to play. Why I never think this thing since? That pastor, he go just talk anything, all those people go believe. Na come me wey sabi talk pass dem wey dey talk. God have mercy. But man try this format first. Pastor go work, prophesy anything give dem, dem go believe. So far man get money. Dem go hear word. Who go know say I no be pastor? Why I don enter the next street? From that street, I go enter each one I wan go sef. Why stand up? You can do what no man can do. Follow me small. How excellent is your name. You can do what no man can do. E dey smoke Igbo. How excellent is your name, oh Lord, oh Lord, oh Lord, my God. Cha! He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Hey, e no easy o. Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He make me to lie down in green pastures. For his name's sake, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. For thou art with me. He comfort me. He prepare a table before me in the presence of my enemy. Pastor, help me. Are you a Christian? Do you believe in God? How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? No evil bondage. I set you free from evil captivity. Now every evil bondage of the enemy. In the mighty name of Jesus, the Lord is my strength. Without him, I'm nothing. In the mighty name of Jesus, you are free now, my brother. You are free. He shock you. So you cannot walk before? I can walk now. Eh? You cannot walk before? Jesus is Lord. Ah, Jesus, thank you. Ancient of days, I worship you. Believe you, God. What's your problem, my brother? Pastor. Eh, you need prayers. Pastor, thank you. I pray for you now in the mighty name of, but you need to sow seed, sow seed, give pastor. Ah, thank you. Woo! Ọ̀gbẹ́ni, sow seed, sow seed, sow seed, no time. No wahala, you talk first in anything you are doing in life, yeah? You are free to go. You go, should go. In the mighty name of Jesus. No wahala, my brother. No wahala, my brother. You are free, you are free. Don't worry, eh? You can go now, you can go. God is with you all the time. No wahala. Ah, thank you. Oh boy. See play o. Oh, but this is just the tone. Oh boy. Oh boy, wait first o. Wait o. Wait. Abi God call me sef, me I no know. I pray for this guy. This guy don start to waka just like that. Can you imagine? Oh my God, Jesus, thank you. See talent wey I get now. I talk am say I dey hear voice. Abi all those voice wey I dey hear enter wey I dey smoke igbo. Abi na God na dey talk to me, I no know. Jesus is Lord. Pastor. How far na, nigga? Pastor. I be now. I don pray for you now. I don pray for you. Shebi I say make you dey go. God is with you now. No be juju be that. God is with you now. Pray for me. You think say something do me? Something no do you before. I no understand. Nothing do me. I just pretend. Wey I mean say I wan collect money. Na money I dey there dey hustle. Wait, wait. So you mean say that thing wey you do, you dey waka normally before? Sure. May God. Jesus. I be the only person wey You dey craze. fit grip me. You dey mad. Now you come dey make me dey feel say God call me. Abeg, make we share this thing. But I no vex for you, sha. You na my guy. For this way you do, eh? You still need something. You try. Correct pastor. I know, na You try. correct E no pastor. easy. You try. Mama, hold this one. You take this one. Take 500. Make you do your thing if at all. You try. You see, Pastor. this thing wey you dey do. But this thing like this. E make sense. See, this your na talent that you get. I swear to God, I no know. See, you fit put body o. Next time I go enter the next street now. Go conquer them o. You know the matter. I say, as of I'm get something. I be IB. Pastor, if we collab Oh yeah, na IB now. We don turn friend. Na so na business partner we don turn like this. Yes o, yes o. Oh, but I no know say you get this kind of talent o. So you, I know. Ah! You be mumu. Big God. Think say you dey wise. The Lord want to do a great thing in our midst today. A great thing, a mighty thing, a big my shepherd. Photo. I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still water. My brother, do you believe in God? I believe in God. Those that wait upon the Lord can never be ashamed. John 3:16, for God so loved this world that he gave his only begotten Son, and whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. If you believe, you have eternal life. Many are called, few are chosen. Inside the chosen one, there are selected ones. Inside the selected ones, there are destined ones. Now I command you now. Hey, my sister, You dey use your function to play. You are he. You are he now. I set you free. In the mighty name of Jesus. You will be free now in the mighty name of Jesus. The Lord. Man of God, abeg. Abeg, help us. See my sister. No be like this my mama, our mama born am o. Your sister? Abeg. She just wake up for morning, come dey like this. Ah, my brother, my brother, abeg, my brother, we go leave this one for another day. Ah, e shock you. We go leave this one for another day. I go take leave am for another day. Yes o. I no fit bear am o. No, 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 no. I know my cripple, my cripple no know. Ah, man of God. I get budget. I get budget. Ah. No worry, we leave this one. Abeg na. I know, I dey hear what people dey say na. Abeg na. Thank God, brother. Abeg, abeg. Leave this one for another day. Abeg, abeg. I know my cripple, my cripple. No be like this, my brother now. I know, no worry. I go pray for am. Abeg na. Hey. Abeg na. No worry, Jesus Christ is with you. We'll leave it till tomorrow, eh? No worry, we'll leave it till tomorrow. No, abeg, abeg, abeg. No worry, we'll leave it till tomorrow. Abeg, abeg, abeg. No worry na, my guy. Abeg, I say I go heal am tomorrow. Nothing, nothing God no fit do. Abeg. Pastor, you remember me? Eh? You remember me? Photo. You remember me? You be cripple with this? Na him na. Na him o, na him. Hey, no be cripple, sir, sir, sir. No be cripple, na pastor na. No wonder. Na him, na him. I no be sir. Where the money I give you? Eh? Where the money I give you? My brother, calm down. Where the money I give you? Calm down, calm down. Jesus. No, no, no. Wait, wait, wait.